hai je ing tongmani abo koi bosor ka khana abo kisa second Asta bosor ka kha. Yani nogo je tongsak ang naikya. Tabuk boroni nake ani ko supan keri kya tabuk ke ang. Ahai nogo kolai ma tongka ang. khapang ni mari kijing song tiniwo hain hai phai sakwajak laite sora panchayat ni bisingo khobjak Ramkrishna parwo hain hai chini buku okra koroksa norok nukhna video nuguin tongana sa khamya klaijak ngeseng bobai kisa kok salene omai klain sin borok kebangma pararogono sa khamya klaijak kebo thongoro klaijak rang puisa kerinya bagai nailei maya je tongsak nailei hepono paithakong rangri kerinya bagai nai maya ngi thongoro klaijak amai ke dukmanjok rok sing nukong phaji sing amai khlaina chini o video ni bisingti sing lokurok no punogai borokni subasu kebni phanbai kebni mungsasuk subai sing borok no subai na malai amai ke sing phaji phaisok ke jeng sin buku okra sing bini bungur ke singlai tai o kamini bungur singlai sing kaham ke sai malai nga phaji pula na lamsogo chini buku okra chini kaikin nin bungi saikenar gari budolokhi da perma ngetini nang nono to sungnuka nang bazai himi malia oma haije ing tongmani abo koi bosor ka khana abo ki saikenar Asta bosor ka kha. gen ngabo pula watam bahai mani abo nini abo kisa saikenar Puilawa bolongo boltana ni thang puru kelai oma hai engi thangka ang yak ma yang te tabu obo sengi ang himi malia hanya ang nogo kelai hanya matong kata tabu puila puru keto jani nogo je tongsak ang naikya tabu boroni nake ani ko supan keri kya tabu ke ang hanya nogo kelai matong ka ang nang je kelai mana abo apul kelai mani ke nang tabu doktor na jage tam rok ni saja rugi kenang da na paralyze nang da haing bahai rok ni saja doktor najak puru ka hangkai to ni no mo bat ang khana hanai ano bat ni bithi rok ro horong ka injection rok bat ni injection rok ro to phano hamyang pot pai najak han agar tola rogo thang yang esra khlai jag yang najak apur rogo bo punuri phutmaya rugi keri amti rokhoni hanjagongke to phano wan sugui mana rugi keri kyang tamung ka परिवार सब tong khorok busuk tong ani poribari ko ani besamang nai ang masa asungta ganin logini ke ani logini keri kya bo hamya kalai thui thangka ke koi bosor ka khana bonda bo ka khana 1.5 bosor ka khana bono bo operation ro khlai nogo tui phai no te waisa ungphiri banchilia naragi malia te waisa jibitala ungka hamri malia tabu se nang sak hamya kalai tongmani bisingte engke nang to koroksa randing ke nang amai randi batarok madaman bahai ang randi batarok maya khona gini boys rokle busrok ka khana boys busrong khana ni ani boyas rok bung khana la 50 bosor ka khana bala ka khana kusung nai na kon ni bahai busrok ka ke nang tabu se sak hamya ngi tong tomani tabu gorle nang doctor na jagai malia na rang krini bagai na jagai malia ni bagai ko no ko kalai ma tong khata nga sto bosoro nai di thongoro kalai jak ke borok to je mansak naile khabini sori hamya na nai nai sini nai borong ji tong kri pai sugui borong nai phano bini yakung rok hamlia gaphaji singte bo saimalen je randi ba tarok to bo mo mainjang ke normi local ni neta rong norok sai jana ke sin local neta rong sai so ko nyakho honi hinu hongkai ba somai ko beska parang yakho honi hinu hongkai ba tong khata ko randi ba tamana to 60 bosor kana nai na bla abo randi ba tamana to 60 bosor kana nai anse chirai rok randi randa rok se bongni ke kagas potro rok habai kya randi bata manani ta nije saima mani moteng to 60 bosor kana nang ya haima tongo hengke amai kaisa poribar chugya rokno hengke taise bo poribar haba hamya sub sugya gama herno je mansak
kebno dusulmania gacheng neta rok hunjangnai rok kisa je saimane nugnai rok je kisa lekha pora ganang borokno kizimisa subasu khlai borokno baike batrok mani man omaherongno naikengke जों जत्त borokni bagui eba chini borokni bagui haman hne ang khaklayo gaphaidi जों nai tongnai khajan taku uksong norok bahaino omai khlai गोबांमा borokno chini borok sa khamya thongor khlaijak tong जों borokno kebo rang bai kebo samung bai kebo bono kagos potro khlairma bai khlai जों subai mono emni kini ni birth certificate doktor tong Ang birth certificate dong. Ang tiket usung ko jali atam boro butam maket. Terus najang dia. Tabu ko birth certificate belekhen nango. Nini birth sata manang ke nini birth certificate kiri hingga ke. Abone bagai bo nini birth rok mana ni bagai kisa problems nango. Ga borok ni bagai nang local neta rong no pon singai ba kaham ke singa bor khlanya nang ke birth certificate khanya ni bagai hingga to tabu panchayati ke jomar ta affidavit khlai abo saidaman Tam ni sana. saimiana gani ni birth certificate jodi kering tong ke ang nayana je mansa tam khlaiman birth certificate ni bagai asuk jorale ani phasingtei ang je subai mansak subaone birth certificate ningke abo motamoti abur khlai kingke se nini ba ang korok khlaiman naita nin bata rong bagi ning apply khaimanai tamkhe ning local netarok nobang omono koinam musungo norok kisimisa omai kheno rang bai suboi me phana phan bai kebo kaise budi bai khlai phana norok suba khangke jin barong bagi belekena ham karaingana hase kok log rulia norok omai khlaino subana musungke borokno subadi samung bai kebo phan bai kebo kagos potro khlairma bai khlai omai khlain singchin borokno subala ke singtebo kusugo kaimanai hingke omai khlaino nai tongdi soyawi jotono hambai